Jasemet abang ke lake itum non lake Karbi si kachepha. Komane song kali, ilitum chephaji pura itum ethe alam chinidaklo, bang bang ke pu song amahang pathekvek nangji pu. Party amahang pathekvek nangji pu ta ethe alam klangdaklo. Ilitum Karbi kachephaji aphan ke itum song chepha amahang pathek tik ai nangne. Lapen anpar abang ta itum song pen klem nangji an klemlo, song ke pasan som krailo, un-elo. Party ta dopiklo, asitin a-party ne itum klempon, itum si ahok pu kepu-an, anuttin ta ningje replo, anuttin pasan som krailo si party ta un-elo. Lasi amutpi abang ke Karbi si chepharonglo, Karbi hijan, Karbi avi kedo-an, Karbi Karbak aso do-an pusi chepharonglo. Lasi halaso apot abang si amutpi abang ke ilitum non bilal baso kachesong lake Karbi si kachesong, Karbi si karjap, lake komane jongjong komane Rongphar Terang kali, lake Karbi atum do-an atum si pini labangso amei along ke arjaplo. Lapen labangso kachesong lake PGR, VGR kachesong lake Karbi atum aman apeng alam lerok. Lake ning dukpik hangjang. Ilitum Karbi Recho aphan itum apoho pen chenglok, achoi hongkhor pen chenglok, man peng sik pame, man peng pi pame, ilitum anghoi pi pi pame pen vangvedet hala ke ning dukpiklo. Alangli pini labangso amei along vang pen itum aphan amethang aso aphan aphan cheja nangji pulo. Itum aphan nangthan nangmum nangji pulo. Itum aphan nang-ot nang-ot het pensi nangtum lamthu lamdok pen itum aphan nangpakeng nangji pulo. Tame Karbi Recho vangvedet ke lake ning dukpiklo. Lapen Karbi Recho ke vangvedet komane komane kipulir, komane mane kekhang kabor-i do, komane kaprek bidi langno pen keklem do, hala ke itum birta longlo. Lasi labangso along ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, lapen Karbi Anglong anglong political party do-an atum ta, regional party atum no, APHLC no, APHLC no, alanglitum along ta labangso thedung akechokche do pini labangso amei. Athe pini political party do-an atum ta labangso ajakong abang ka amei abang kapapop aphansi kabor-i, lapen labangso amei padodet aphansi bor-i. Lapen amutpi abang ke ethe alam abang ke lahelo, pini ilitum labangso kachesong, labangso kachesong along abang ke ilitum jasemet pen abang ke ethe alam chini-iklo, aphong tin Karbi atum aphong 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 kachesong ta kelele ke kaprek kali, methang abong ekeng kachar theng ajoine. Party atum methang kachebai, party atum methang jongjong ale, party hijan abong ekeng kachar theng ajoine si pini Hemprek ta longledetlo, pini chun achunchedetlo, lasi pini Karbi atum nangkevir kiang thengsi dokoklo. Ilitum ke bang rat cheto cheto kai do Karbi aphan pusi chophapo. Prekjam a-party along klem abang atum ta ladak do, avepin boli, APHLC atum ta ladak do. Sitame party pen central pen songjapo keja atum abang rat aphan kapamanghu kapamanglo pasi klemrong. Ladak KSA atum ta do, dak prekjam a-party along keklem atum ta do. Sitame party along kejavek kejavek atum ahin pen lahai kaprek bidi langno pen methang jongjong ale aphan, party ale aphan matharong pen ila labangso kachesong abang kapapop, lapen alang penang asong atum abang ke methang ahin pensi anuttin a-party ta labangso rat chari ale aphansi matharong, lapen PGR VGR issue ta ka-hijack det pen party ahin pensi keklem aphan kachesik. Lal jala halaso angdeng jongsi nanglerok tanglo pulo tangte PGR VGR kachesong ke ladak si kepoplo ahok pen abang ke. Non ateng ke tharlepo pusi Karbi Anglong Autonomous Council kepulo. Sitame chobaipiklo ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum. Lasi ilitum ahin pen abang ke jongsi emek hini pen theklongle tik, Karbi katharle hem kaperi kaparu eviction asai angdeng keklem chengke tik abang ke ilitum ahin pen kechesong bompo lapen arjap thipo lapen pini sitame ilitum Chief Minister lapen Governor aphan ke ladak pusi isi memorandum pen pajirpo. Halaso memorandum kapajirpo mane song kali abang ke Karbi pu ahin pensi pini labangso memorandum abang ta pajirpo. Labang ke memorandum itum DC arideng si pajirji, DC ahin pensi Chief Minister along kapalippo. Ladak si chophaikpo, ladak si DC aphan chophaikpo, dak pensi alanglitum pen pipon. Lake jasemet pen laso amei. Alanglitum ke ilitum methang jongjong party ale along donai pusi mathadet. Kachesong chun nangji pu kali. Party ale do nangji lapen party a-issue si manver nangji pu atum ke, atum akemang. Halaso apotsi Jasemet labangke mei kapabomji aphansi kali neli kelang alam ningkelo. Sitame labangso achatai pen alangtum kopilo, dak ke Karbi kachingrum isi achatai apot. Alangli badule ningkenoi, alangli inut Karbi. Lapen alangli Karbi pusi ilitum jongjong me kachiningri abang lapuson rat aphan kethan tap chibung kap kalidet pen. Alangli jongjong ta ladak abang pen jongsi arjap rap pen klem asonte ansose mei abang alir acham do-i pulo. Ansose rat aning theji pulo. Ansose rat chetoji lang pulo. Labangso amei nangtum kachisong abang dengponlo, nangtum labangso kachisong pen nangtum party keseng ponji lapuson amei ma? Kelang kelang labangso party amei, labangso PGR, PGR nangtum pini dak nangtum kopi kematha, mane kopilo matha? Laso aphan ma itum Diphu along dai isi ahir dosak lapuson kangthur itum kachisik do. Diphu along dai isi ahir dosak lapuson kangthur itum isi kachisik do, lasi ko-an nong itum pangtang un-e labangke itum aporsi thanpo. Karbi atum ko-an aning pung thek ma, Karbi atum sokpun amei ason alomso, lapu amei karuru de mep choki ma, lake Karbi atum alongsi dopo lapen kachisong chundet ta Karbi si aman peng dopo, Karbi song chunchedet abang ta Karbi atum therak nangpo, Karbi atum ajakong si bop nangpo. Lalo. Lasi anuttin Karbi atum along ta arpu do-etlo. Karbi amei along nangchetong Karbi do-an aphan ke neli thevet si pupo, alanglitum aphan nelitum chorolo sitame, choro pu sitame alanglitum arpu dolo. Labangso khei aphan isi anujok pi ason kapaman pen karjap thi aphan abangke asi angtong kachepado aphan anuttin a-Karbi along ta arpu dolo apot lake do nangpo, aphrang si kedo nanglang pulo, non ke derong chotlo. Lasi alangliphan abang, alanglitum do-an aphan ta pini labangso amei along kachetong Karbi avi pu kachematha atum aphan isi pen ke chorolo, itum ahin pen ning sampiklo, lapen anpar abang ta alanglitum ta bangso kevang lo ya, pu isi thet. Sir, tangte la Karbi Anglong Autonomous Council pen tharle thekthek tangte rat bang pen tame tharle begi. Labang ke tharve nangkokpo. Jongsi alanglitum ahin pen jongsi keklem kapangkre, lapen keklemkle si kethai do pulote Karbi arat si kethursi, labang ke isi angdeng pi klem nangkokpo. Lapen hala Karbi arat thurpak pen jongsi mo hala keklem apor nangleroklo pulo tangte, CM Tuliram Ronghang ta Karbi. Sitame mo ke alangli alongsi adai doji. Amarsing Tisso ta Tisso kur ke Karbi ke. Alangli ta labangso adai abang ke cheparisim nangkokpo. Lapen mo phurkimo along dopo. Pini Karbi atum thurpak pen Karbi atum aman kejor, Karbi atum kapatherak, Karbi atum thurpak pen Karbi atum kar-i ason paplengpe. Halaso along kechokche ke amuka Ronghang atum, amuka Tisso atum, lapen komane amuka jongjong rat charli political party ilitum, komane Kathar sangho, komane lason pu ladak isi akechokche abang ke mo phurkimo along dopo. Athe Karbi kachingrum, Karbi kachepha ke nondet nangke. Party pen chephalo, so pen chephalo, tame kachepha ke nondet nangke. Lasi laso Karbi atum kachepathe song men iri pin along abang ke alangtum arjap thek. Ladak pek jam alam abang nangpathepi, komane atum ke tangka endet pu atum ta dolo. Komane atum ke monit nangkekhangdun atum ta dolo. Komane atum ke netum ke Karbi ke, atau na, netum ke tribal, netum ke Karbi along dunde pu atum dolo Karbi angbong ta. Komane ke tangka, ya, ke-en tap pu kaningje tap meme heno jak la pirthe son suri lam dak nangpapo aphan ta kaningje atum dolo. Sitame amutpi abang ke ladak labangso pini amei pachun abang ta Karbi atum si kachesong, Karbi atum si kapachun. Dak Tata Mobile atum, suri isi isi chirunglo, rong arat rong asar me don pocket chirunglo, jongjong atum ta mane pharo pho suri isi chirunglo, komane inut banghini atum chirunglo. Tame isi ningduk meme abang ke, Karbi angbong along officer dopik, officer dopik Karbi Anglong. Tame officer an ke-ong ta itum lakh isi la der lakh tangka ta, labangso amei pachundet aphan itum papleng un-e. La isi ningduk meme abang. Anuttin Karbi along ta arpu do, tame labangso abang pati.